Thuleng please. Mohi e motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs, ke ya o amohela hape sabateng sena se molemo, sabateng sa Morena Modimo, sabateng se monate. Ke nnete ka ho maphodinyana, empa he Morena Modimo o tla re fa mofuthu sabateng sena ya tla o tsamaisetsa tshebeletso ya letsatsi lena. Letsatsing lena ke wa hao ka mehla, ke thapelo ya letete, ke letete la mohale. Ha ke mohi e motle, ke na le eo Morena Modimo a mo kgethileng hore ebe molomo wa rona wa letsatsi lena. Ke moholo wa rona ya dulang a ntse a e ba le rona mona, a re ngwathela bohobe, ke Ntate Takadimane Marumo. Ntate Marumo, a ko ba hlabe ka madume babui ba hao. Ke a leboha moholo, ke a le dumedisa bathahaseli ba Sesotho Sermons and Programs sabateng e halalelang ya Morena. Ke tlotla hape le monyetla wa o tla hlaha ka pela lona Morena a tla itlotlise. Amen, amen. Sehloho seo moholo wa ka mphileng sona, seo wa tlo tsamaya ka sona ke se reng fela, sebohodi o tholetseng, sebohodi o tholetseng na? Mme o sontso utlwa ke manoni fela sehlohong seno. Se kebe wa panya mohi e motle, se kebe wa fetwa, ebile ke o mema hape hore o bo so nka link ya moo o shebeletse o le teng, kapo ka Facebook-ung kapo ka YouTube-ung ka moo. Hopola hore o kopitse link eno o e forwardele metswalle ya hao, o e forwardele bakereki mmoho le wena, basebetsi mmoho le wena, bana beno, lelapa leno, hore le bona ba tle se ke ba fetwa ke ditaba tse monate tsena tseo Morena Modimo a re tshwaretseng tsona ka molomo wa Ntate Marumo. E re ke o hopotse hape mohi e motle hore haeba o na le dipotso, o na le ditlatsetso, eba o na le dikopo tsa thapelo, o tlo o di type hona le boteng moo leng hona teng. Nna ke re hape motho a se ka tshaba hore amen, ha motho a utlwa molaetsa o matla, o le matla, o se ke wa tshaba hore amen, o e hweletse amen eno ka moo moya o tsamaisang ka teng. Empa dikopo tsa thapelo le ditlatsetso le di-comments re tla di bala boleleng ba beke, ebe re responda ho tsona kapo re di arabela boleleng ba beke ena eo re tlang re e shebile. Ha ke se ke tjhilo jwalo, mohi e motle, e re ke tle se ke ka hala leleme phate, ke o meme hore re inamise dihlooho thapelong, re meme monga mosebetsi ona hore a re tataise, ha re rapeleng. Ntate wa mehauhelo, ntate wa Morena le Mmoledi wa rona Jesu Kriste, ke rona bana Jehova hape sabateng se seng hape se monate, se lokileng, se halalelang, seo motho ha o se sheba ekare ho a bata ka ntle, empa Jehova re a tseba hore wena o tshwaretse ditaba tse tlang ho futhumatsa, tse tlang hore tsosolosa, tse tlang hore aha di re fe tsebo ho feta. Bua le moholo wa rona, e leng moholo Takadimane Marumo, yena molomo wa hao eo mo kgethileng ntate letsatsing lena, hore ebe yena ya tla matha bohobe ba letsatsi lena. E ba le leleme la Ntate Marumo, e ba le kelello ya hae, o mo thetse mmele wa hae hore tsohle tse batlang ho di bua Jehova ebe tse tlang ho phahamisa wena fela, tse tlang hore atametsa ho wena. Le rona ha ntso le jwalo, re kopa hore tshware ntate ka moya o halellang, hore thetse pelo tsa rona di lokele ditaba tsena tseo o tlong ho ngwathela tsona hoseng hona wa Sabata, hore qetelo ya letsatsi re tle re re ho bile molemo hore ebe re ile ka ra tlatla le wena, re tlatla o rapela le ho phahamisa Jehova letsatsing lena. Tsena re di kopa re tshepile lebitso le matla la Morena le Mmoledi wa rona Jesu Kriste. Amen. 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 Ha se ke tshilo jwalo Ntate Marumo, e re ke re Morena Modimo a be le wena, o tsamaye ka moo a o neileng ka teng. Amen. Amen. Ke a leboha babuhi le bathahaseli. Ditaba tseo re di tlo di sheba ke tseo di se di boletswe. Lebaka le teng leo re lakatsang hore re shebe ditaba tsena, mme re di shebe ka tshobotsi yona eno. Hobane jwale ha o ka wa ithuta wa sheba morao tjena, o tla bona hore
ka mokgwa efankgedi e seng e haswana tjena ho fapane le pele. Pele efankgedi e ne le ntho e melomong ya batho, e le ntho e ditsebeng tsa batho mehlaena le mehlaena. Empa ngatafalo ya bohlale le ditsebo tse ngata tse hlahelletseng ka ho lefatsheng, batho ba se ba kopana le ditaba tsa efankgedi hangwe ka beke, ba di thahasellang le ho ya bo dikerekeng, le ba di thahasellang ho di mamela diyalemoyeng. E ba diketsahalo tse etsahalang fela mafelong a beke. Ho ba phutehang ka Sabata ba di fumana hona Sabata fela, ho ba phutehang ka Sontaha ba di fumana hona ka Sontaha fela. Empa re tlo ithuta hore thahasello ya Ntate Modimo ha e sale e le hore lentswe la hae ha le tswile le etse mosebetsi, e le hore lentswe ha le tswe fela Morena Modimo ka lentswe la hae ho na le tshebetso ya batlang ho e fihlela. Jwale ha dibohodi tse kgethuweng ke Modimo di ikgetha ho thola, lentswe le ke la iphatlalatsa, lentswe ka hona le phatlalatswe ke dibohodi. Jwale ha dibohodi di thotse, re ba mathateng. Ha se mathata a rona fela, e se ba mathata a meloko e tlatla le ka morao, hobane jwale e ntse e qepha thahasello ya efankgedi. Ke hobane le botle ba yona bo thotswe ke tsona dibohodi tse kgethuweng. Jwale ba ka e tseba jwang, ba ka e latela jwang nnete eo ba sa e rutweng batho? Re qala re bala bukeng ya Diketso, kgaolo ya 18, re bala temana ya 9 ho a 11. E se e baleha ka mantswe ke yana Diketso, kgaolo ke ya 18, temana ya 9 ya 11. E re, Morena a bolella Paulosi bosiu ka pono a re, se tshabe, o hlo o bue, o seke wa kgutsa, hobane ke na le wena, mme ha o e mong ya tla beha letsoho la hae ho wena ho etsa hampe, hobane ke na le batho ba bangata motseng ona. Mme a hlola teng selemo se nang le dikgwedi tse 6 a ntse a ruta lentswe la Modimo hara batho. Ke Modimo a reng ho Paulosi? Hobane ha o so e bala ho tloha kgaolong ya 15 ho tla fihlella kwa 18, o kopana le diketsahalo tse nyahamisang hore Paulosi a ka tlohella ho ruta. O sa ile a fumana phafa, o sa ile a fumana ho lelekiswa, ntle nngwe o ile a ba a patwa le ho bolokwa le ho baleiswa ke basadi le batho ba motseng. Jwale o fihlelwa moo Morena Modimo a fihlang ho yena ka pono a mo bolella hore ka ke Modimo ya tsebang dintho tsena tse hlahetseng monna ena di ka nna tsa baka hore a tla qetella a sa kgutsitse ditaba tsena. E re ke tle ke mo etele bosiu ka pono, ke mo hopotse na hobaneng ha lentswe la Modimo le beuwe mmoho hore le rutwe batho. O re ho yena, se tshabe, o hle o bue. Modimo wa hlokomela hore monna enwa nnete e sala e hasa mona e mo baketse mathata e le motho. O mo matlafatsa ka hore se tshabe, o hle o bue, hobane ha hona motho a tla o etsa letho ke na le wena. Lebaka leo Morena Modimo le tiisetsang Paulosi ke la hore o bane ke santsane ke na le batho ba bangata haholo motseng ona. Ya Modimo tjhebo le pono ke phuthehong e hlokang ho bolokwa, ke meya e hlokang ho pholoswa, ke lefatshe le hlokang ho pholoswa, ke naha ya Yesu ya Lesotho e hlokang ho pholoswa, le naha ya eno moo mametseng mona hona teng e hlokang ho pholoswa. Jwale Modimo wa bona hore ha o ka ha kgutsa sebohodi, Bibele ena e kebe ya ipala, e kebe ya itoloka, e kwahetswe. E ka kgona ho be le molomo o e kwaollang o tla bua e le molomo o Jehova a tla sebetsa ka ona. Jwale ha dibohodi se di thola, bothata bo e ba teng. Re tlo sheba hore na haebe mehleng ya bo Paulosi bona ho kgutso ha bona ho no ka nna bakwa ke hore ba ka bolawa, ba ka kwallwa ditjhankaneng. Jwale ka Morena Jesu a ile a bolawa, jwale ka a ile a tlela a tetekwa. Ke dibohodi tsa mofuta ofeng tseo Morena Modimo a seng a batla ho qeta mosebetsi ka sona tsatsing la kajeno. Jwale bothata ba sebohodi o re be se thotse ha kana ke bofeng? Ya pele re e balang tshobotsi e ka nna ba inyahamisitse dibohodi tse ngata, ke o tshaba hore tla re ditaba tseo di bolelang batho ba di latole, ke hore ditaba tse tla ha o di bolela ebe ha se ditaba tse tshwanelang ho bua ka hara tikoloho eo leng ka hare ho yona. O ka hara tikoloho ya naha ya mofuta ofe kapa mofuta wa batho ba o potapotileng, ha se batho ba ratang ditaba tsa bebele. Ho so ho bakela bothata jwale ho iphatlalatsa le ho ipokola. E re ko bolelle hore na o reng Paulosi ha ikarabella yena bothateng mona ba pele. Bo e ka nna ba botwa le dibohodi tsa kajeno e leng nna le wena le ba bang ba bangata ba Morena ana ratile hore ebe re ntse re phatlalatsa lentswe la hae ho feta ho phatlalatsa ditaba tse ding tsa lefatshe. Ba kgalata kgaolong ya pele
temaneng ya 10, motho ya bitswang Paulus o se a re, nna ke batla ho kgahlisa batho na, kapo ke batla ho kgahlisa Modimo. Ka hare ho temana eno o beha mantswe ke yana, o re athe hoja ke rata ho kgahlisa batho, nkabe ke se mohlanka wa Kreste. Wa hlokomela Paulus hore ho kgetha ho ba sesebedisuwa sa Modimo ha o dumelle motho ya batlang ho kgahlisa batho. Ke ha o temaneng ena ya 10 Bakgalateng kgaolo ya 1 mona a buang ditaba tsena. Ke sitwa hore ke be nka ba mohlanka wa Kreste ke le motho a ratang ho kgahlisa batho. Hela dibohodi tsa kajeno re batho ba ratang ho kgahlisa batho. Seba ke le la mabaka a etsang ho be dibohodi di thotse kajeno. Ko bane temana ha o so o e phatlalatsa o e bolela ya evangeli e pholosang, e se e kgalemela motho sebeng. Athe ke nako eo batho ba batlang ho phela dibeng tsa bona. Ka ha o se bohodi se ratang ho kgahlisa batho, o so kgutsa nneteng ya morena. Ho kgutsa ha se o kgutsa wa o thola fela. E ka ba le ho kgutsa wa ho kgetha ho kwaela nneteng ya ha jwale, ebe o ipuela ka ditaba fela la ntse di hlaha ka bebeleng tseo e seng nnete ya jwale tlamehile wa e bolela ho kgalemela sebe se teng se hlasetseng naha ka jeno. Ya bobedi, taba e kgutsisang dibohodi. Hona le dibohodi tse ngata tse nna tse wena tse ratang setumo, ho ratwa le molemo. Jwale ha o se bohodi seo hore o tlo bohole, ho nang le banna le basadi ba hlahisang dimpho, ditjhelete tsa bona, ba donate-ang e le bafani hore o tlo wa bua. Jwale o so ba se bohodi seo ha se tlamehang ho otla phatlang thotho, o so semekalla o tshwekalla o tshwekama, o baleya ho phatlalatsa le ho kgalema sebe se etswang ke ba tlisang tjhelete ngata ka ho kereke hore ba nne ba o latele. Haeba o se bohodi se phatlalatsang evangeli marangrang ka baka la ho rata di-likes, o sitwa ho bua o kgaleme nnete hobane nnete e ka ha ya hlaba, batho ba e furalla ba kajeno. Empa o ntso batla hore leqephe la hao le nne le bonwe, le nne le balwe hangata, jwale o qetella o so o kwaetse nnete ya Modimo e kgalemang. O ipuela ditaba fela tse sa reng letho hore fela setumo sa hao e tle be o latetswe ke batho ba bangata. O latetswe ke batho ba bangata bao o ntsong o reng ho bona se bohodi. Wa itlhokomela la o ntso o bua o tshwana la o ntso o thotse. Hobane ntho e Jesu a e shwelletseng ke hore bana ba batho ba tle ba bolokehe, ba sokolohe, ba bake ba tswe dibeng tsa bona. E seng hore ebe kereke ya hao, tente ya hao, lenaneo la hao la radio, lenaneo la hao la marangrang ebe le salwa morao ke batho ba bangata bao o ntso o sa re letho ho bona. Ditaba tso ntso di beha ka pela bona fela e le morwametsi. Le ha o le jwalo ntso le se bohodi se thotseng. Hona le dibohodi tse thotseng tu tseo tsona di sa buing le ha se ka ba morwametsi fela. Mabaka a teng a ntse a le teng. Re a lebakeng la boraro le kgutsisang sebohodi. Lebaka la boraro le kgutsisang sebohodi ke hore sebohodi ka bo sona se wetse sebeng sane seo sebohodi se neng se kgalema. Jwale sebohodi ka o tseba hore temana e se phatlalatsa mofuta o jwalo wa batho e le ba ikaketsi kapa bafarisi, se a kgutsa. Jwale tjhaba sa Modimo se a timela. Hopola ho itsweng ho Paulus, se ka ba wa kgutsa Paulus, se ka ba wa tshaba, e hleke wa bua hobane motseng ona ke sana le batho ba bangata ba tlameng ba tsebe nnete. Se ka ba kgutsiswa ke batho ba bedi ba bararo ba o batlang hore ba o sela morao kapa ba o utlwisang bohloko. Ke sana le ba bangata ba lokelang hore ba iutlwe ba tle ba bolokehe. Nna le wena re dipaki hore re ha Paulus ya qeta ho phatlalatsa evangeli e pholosang, ba bang ba motli ba mo lematsa, empa ba bang ba dumele. Morena Modimo o thaselletse mofuteng ono wa hore e tla re ha se bohodi se boletse evangeli, ho be le ba mfuta o tla dumela. Jwale dibohodi ka jeno di thotse. Re ko balle bukeng ya Baroma. Bukeng ya Baroma re bala kgaolo ya 2. Baroma kgaolo ya 2 temana 22 ho ya 23. O sa re ke Paulus ya ngolang. O re, empa wena ya rutang ba bang, hle wena ha o ithuti. Wena ya bolelang hore ho seke hwa utsuwa, wa utswa.
wena ya reng o seke wa felwa o a felwa, wena ya hloyang ditshwantsho tsa medimo o utswa tseo e leng tsa medimo, wena ya ithorisang ka molao o hlompholla modimo ka ho tlola molao. Ho na le tse ding tsa dibohodi kajeno tseo mabitso tseo melomo ya bona ke kenya phatlalatsa efankgedi e pholosang, hobane re sitwa ho tsamaya ka yona. E re hlahisa re le ba leshano ba buang hona ebe re etsa hwane. Ha o le jwalo ho thwe maleme ya rona a ntlha dipedu jwalo ka Noa, mme tshobotsi eo ke ya diabolosi. Lebaka la boraro le etsang hore sebohodi se thotse ke hore sebohodi se fumana efankgedi e pholosang e sitwa ho phela ka go lefatshe le photlalatsang efankgedi ya menate, efankgedi ya ditjhelete, efankgedi ya mahlono. Jwale sebohodi se re se phatlalatsa efankgedi ya pako le tshwarelo ya dibe, se bona hore efankgedi ena ha se efankgedi e hohelang batho. Ka ha ka hare ho kelello ya sebohodi ntse batla hore kereke e tlale, ditulo di tlale, tente di tlale, o sitwa ho phatlalatsa efankgedi e pholosang. O sa baletse ka efankgedi ena ya bona hore ke e hohelang batho. Sebohodi o tholetse ha fela nna le wena re le dibohodi re ntse re bona ho hlepha ho twang teng hwa maitshwaro, ho se sokolohe ba hwa batho, le ho kgetha ho tswa le ka ho dikereke hwa batho. Ke ka baka la hobane fela sebohodi se moyeng se kgutsitse, ha se sa lemoha qenehelo e Modimo a nang le yona ho ditilatile tsa batho tse sokang di utlwa efankgedi e pholosang, tseo Modimo a tsebang hantle ha di ka tsa e utlwa tsona di tla dumela. Empa sebohodi se se shebile letshwele, sebohodi se bapalla letshwele. Jwale ka mora hore sebohodi se itlhokomela diphoso bongata, se a kgutsa. Re badile dintlha tse nne ho fihlella moo. Ntlha ya rona ya pele e re badileng e kgutsisang sebohodi ke hore sebohodi se iphumana se phela ka hara tshabo ya hore efankgedi batho ba ka nna ba e hana. Ya bobedi ke hore sebohodi ka bosona se rata ho tuma le ho salwa morao le ho fumana melemo ya hore batho ba nne ba donate ditjhelete, jwale o sitwa ho kgalemela bona bao, hobane jwale pokotho tsa bona di tletse di tsholohela ka ho ya hae, ha ba batle ho senya mohlodi. Ya bobedi, sebohodi ka bosona ke sona se wetseng bofebe, ke sona se wetseng boshodu, ke sona sebohodi se hlolang se tswang moalong wa sona yo silafatsa moalo wa lelapa la monna e mong. Sebohodi seo re mosadi a batla thapelo a kena ntlong ya sebohodi, o tloha sebohodi se mo tshwere ditho tsa hae tsa bosadi. Sebohodi se tletse ka manyala a mofuta ohle a teng, ha se ikelellwa se se kgutsa se inamisa dihlooho. Jwale Paulos ke mokgona ngolang bukeng ya Baroma kgaolong ya bobedi mono temana 21 ho temaneng ya 23. Athe wena ya bolelang hore o se ka utsuwa na ha o ikgalemele gathi, ha ka re wena utswang, wena ya reng ho se ka felwa, ha ka re wena a febang. Lebaka la bone, sebohodi se fumana efankgedi e pholosang e se efankgedi e qhazang, e se le efankgedi e borang. Jwale sebohodi se a e tlohela, se batla ho phetla maqhephe a batlang ho kgahlisa, a tatlisa batho. Re a lebakeng la bohlano ke hobane sebohodi ka bosona le dikereke ka botsona e le sehlopha se kopaneng, se se sebetsa ka efankgedi e sekametseng ho utlwisa batho monate. Ke ka hoo monna ya bitswang Paulos ha ngolla Timothy a mo jwetsa hore tseba nako e ya tla, ka lebaka la ho hlohlona ha dibe tsa bana ba batho, wa tsa ditsebe tsa bona, ba tla batla ho utlwa efankgedi e ba ikgethetseng yona, hobane e kgalemelang sebe ha ba sa e batla. Re nakong eo ka jeno e sa le profetwa ke Timothy, ke Paulos ya profetella Timothy. Jwale dibohodi tsa ka jeno tjena hara lefatshe le shwang ke tsona tse kgutsitseng. Ha ene tlema dibohodi re nka matla ho tseba ho temana ile atho, empa ka baka la hobane Modimo o itse lentswe la ka le kekebe la tswa, ya le kgutla le sa etsa mosebetsi. Jwalo ka pula e kekeng ya theoha, ya ba e kgutla e sa ngwebetsa lefatshe. Dibohodi ka jeno di se di batla efankgedi ya therapy, ha re beha ka Senyesemane.
Dibohodi kajeno ke tsona tse seng di batla go ruta batho efankgedi e monate. Haeba o ntso ruta batho efankgedi e monate, ba timelang ha o so utlwisise tlokotsi e batho ba leng ho yona. Go tshwana le ha o ntso o thotse sebohodi sa heso. O tshwana la ntse ke thotse le nna hona mona tlasa marangrang ana. Empa re bo ka morena kajeno ho tsosolosa rona bao e leng dibohodi, hore re bolele nnete ya Modimo e pholosang jwalo ka ha e le jwang. Nako e tshwanelehang le ha e sa tshwaneleng. Lebaka la botshelela. Lebaka la botshelela e se fetoha kgatello ya ditsamaiso tsa ditsi tsa dikereke. Ke dikereke morao ya kajeno tjena tseo ka botsona ka ho hatelleha ka ho se tsebe hore na o tla etsahalang ka mangolo a baruti ha ba sa nyadise ditabana. Ke tsona dikereke kajeno tse supang sebohodi sa Modimo se batlang ho bua efankgedi ya hore lenyalo le pakeng tsa monna le mosadi. Ba re o itlhokomele, re tla o tlosa moo. E tswa boruti bono ba hao ke boruti bo rona re o fileng bona ka sekolo. Lebaka la bosupa. Ana ke a mang a mabaka a tshosang ka mokgwa o makatsang ha o bana. Lebaka lena la bosupa lona le re fela sebohodi ha se sa tshaba Modimo. E fedile nako eo sebohodi sena se ntseng se hlompha Modimo, eo sebohodi sena se ntseng se tshaba Modimo ka baka la ho rata dintho tsa lefatshe, ka baka la ho rata batho ba lefatshe. Mme Modimo sa ile a kgalema dibohodi tse ngata. A re hela wena sebohodi, o beile ka bomo o le mmoledi wa Israel, hore o tle o bolelle moetsadibe hore moetsadibe bona moo yang teng o tla timelong. E tle re ha moetsadibe eno a ka itswella pele o mo bolelletse, lefu la hae tla ba tabeng ya hae. Empa ha moetsadibe eno a ka shwa ka lebaka la ho bona wena sebohodi o ile wa ikgutsetsa, tseba hore madi a hae ke tla batla matsong a hao. Kajeno dibohodi tse kajeno ha re sa tshaba Modimo. Ha re tshabe le pehelo eno ya hore batho ba ka ba timela ka lebaka la ho kgutsa ha hao. Empa ke o laetse hore bua, ehleke wa bua Paulus, hobane ke sana le batho ba bangata ba ntse ba tlameha ho utlwa efankgedi. Ebe wa kgutsa ha ba ka ba timela fela, madi a bona ke tla batla matsong a. E re temana ha o e bala ho diprofobia kgaolo ya pele temana ya bosupa, o re qaleo ya bohlale ko tshaba Jehova, empa sethotho se hlwile bohlale le tayo. Sebohodi se sethotho se hlwile ho ileng bohlale ba Modimo, se nka bohlale ba batho, se hlwile bohlale ba Modimo. Sebohodi sa sethotho. Bona na re phela nakong e feng wena mohi wa eso ya kgabana? Re phela nakong e profetuweng ke Isaiah, ha ne a re mehleng ya bofeng basadi ba supileng ba tla itshwareletsa ka monna le mong. Ba bangata baruti ba fella temaneng eno hona mono fela. Athe ha e tswela pele e re ba tla re ne lebitso la hao. Empa ha e le ntho enngwe le enngwe yona re tla etsa ka ho rata hwa rona. Re nakong eo kajeno eo dibohodi ka botsona, eo le batho ka bo bona, re seng re phela nakong eo re ipatlelang lebitso la Jesu fela e le ho amana le lona. Empa ha e le borena ba hae bo kgafetsa bo dutlang ditaelo, ha re bo batle. Le dibohodi tsa kajeno a mang a mabaka a etsa ebe dibohodi di kgutsitse kajeno ko bana re sa tshaba Jehova. Ha re tshabe seo Jesu a se shwelletseng e leng pholoho ya bana ba batho. Ha e sa ba ntho e re fitlang ha bohloko pelong mona, mme ka ho etsa jwalo re hlokofatsa moya o halalela. Sebohodi o tholetse. Phamisa le kodulo, phamisa se buela hole sebohodi sa Modimo. O bue le bana ba Modimo hona nako e fedile. Re a lebakeng la borobedi. Lena le lona ke le la mabaka e ile a re ha ke ntse ke bala mona ka tshoho. Lebaka lena la borobedi lona le re nakong eo Modimo o arolang koro ho mofoka.
o tlo ska wa makala wa fumana ho khutsa ha hao ho khutsa ha ka re le dibohodi. Ke ka lebaka la ho bana fela re nakong eo modimo o arolang koro ho mofoka. Jwale mofoka ona e sa le re nlo ho tha hore ke koro o tloa qalong. E leng bane ba Jesu Kriste ho Mateo 21 mane te maneng ya bosupa tla. Tloang ho nna ke aka ka le tsela. Ba re morena e sa le re ntse re bolela efangeli ya hao. Re fodisa ka lebitso la hao. Tloang ho nna ke aka ka le tsela. Sebohodi ka jeno. O tlo hlokomela ho kgutso wa hao. E tle ska ba ho bana o so hlokometse. Hore ke mo modimo a rolang koro ho mofoka. Ka thoka mofoki. Monna ya bitswang epistoleng ya pele ya Johane. Kgaolo ke ya bobedi. Epistoli ya pele ya Johane kgaolo ya bobedi temana 19. Ere ba tswile ho rona. Empa e ne se ba rona. Ba tswile ho rona. Empa e ne se ba rona. Ke hona ho tla itemoha ba bangata. Hore ke se ke le sebudi se thotseng tjena ke tshaba ho bua ka efangeli ya modimo e pholosang. Hobane ke rata menate ya lefatshe. Ke sa lemohe hore hantle ke nako eo morena modimo a rolang koro ho mofoka. Ha e sa lo tloa qalong o ntso le sebohodi sa mofoka. Ha e sa lo tloa qalong ke ntse ke le sebohodi sa mofoka. Jwale ho sala banna le basadi ba tla shwa. Jwale ka lethathamo la banna le basadi ba ke tla ba bala ka mora mona ba ileng ba emela nnete ya modimo ba e bolela ho fihlella ba be ba shwa. Ba salang e le bona koro. Hlokomela sebohodi sa Yesu. E tle ska ba re se re le nakong eo. Mme lebitso la ka le la hao le ka ra mofoka. Ha e sa le re ntse re hlama rangrang mona re bolela. Re ema ka pela ditafole re bolela. Ka jeno re kgutliswa ko elellwa hore ha e sa le re le dibohodi tsa mofoka. Modimo a rola ko ho mofoka. Itlhokomele. Itlhokomele e sebe o sebohodi se hloileng ho ba koro. Hobane jwale ho beng koro mona ho tsamauwa ka melao le melawana e hlwekisang koro. Hore koro e tle be bohobe ho tla ba le melao le melawana e lokisetsang koro ho beha. Bane jwale ka ha nna le wena re mofoka re kgutsisitswe ke ka lebaka la mofoka. Modimo a re hauhele. Modimo a re tshwarele. Modimo a re etsetse ka ho loka hore re tle re kgutlele tseleng ya hae. Hobane le tshwele le ditilatile tseo tse sala bua ka tsona ho tloha kgale di ntse di dikalo. Di balwa jwalo ka lehlabatho. Ba teng bana ba batho ba tla sokoloha ha fela nna le wena re ka ba dibohodi tse nkang torompeta ka lebaka la ho tshaba Jehova, tse nkang torompeta ka lebaka la bolerato la boena ho tseba hore batho bana ka ba timella mono lefifing mono tse tlang di lerotho le ho feta. Nka mohlala moneng ya bitswang Johane Mokolobetsi, monna ya ileng a bolela efangeli tlung ya borena ba Herota a sa tshabe letho. Sebete sa hae se kolletse ho bitsa sebe seo Herota na se etsa sa ho robala mosadi wa abuti ya Filipi. Manyala ano a bitsa ka lebitso la ona hore nthwe ntse o etsa ke sebe monna ya bitswang Herota ho ha moqosang ka moqosa bophelo ba hae. A kgaolwa hloho ho latela ka buka ya Mateo kgaolo 14 temana ya 10. Ha hle re ye ho yo re a re tsamaya mohlaleng wa hae leng Jesu Kriste. Ala ipuela nnete a sena taba le ditlamorao tsa teng. Re a hopola hore ke yena Jesu ya ileng a ema ka sebete ho hlwaisa le ho pepesa thuto tse kgeluileng tse ne di rutwa ke bangodi le baruti ba molao. Ha mmakela sebete seo sa hae. Thohako ya polao ka ho thagiso. Re fetela ho Petros. Petrosi yeo monna ya ileng a bolela efangeli ka nako ya Pentakonta le ka morateng. A bolela efangeli e pholosang. Ke yena Petrosi hape bukeng ya diketso kgaolo ya 4 temana ya 19 ho ya 20 a botsang potso a reng, na ha ile hantle ho nepaetseng ka pela mahlo a Modimo ke hofe?
ke o re be ho molemo ko re be re mamela modimo kapo ke mamela lona na e le hobane a sa bolella batho ditaba tse kgalemang bobe ba bona, botswa ba bona, boshodu ba bona, boqhekanyetsi ba bona, yaba sebete seo sa hae sa hore a thule matshwele le balaodi le baetellepele ba matlo a khumanelo a ba tobe ha moqosana hore a tshwarwe, a trapuwe, a be a bolawe lefu la moshwela tumelo. Re ya monneng ya tummeng ka boshwela tumelo ka ho feta banna ba bangata ba hore balang ka bona, monna bitswang Stefano. Ke Stefano yeo a neng a kgaleme baetapele ba Bajuda ka lebaka la hore ba ne ba hana tshebetso ya moya o halalelang, ba hana Mesia, ba hana tse profetuweng. Yaba yena kgaolong e re tsebang ya bosupi ya buka ya diketso temaneng ya 51 le 52 ke yena ya reng lelato tse moya o halalelang, lona banna le basadi ba sataladitseng melata, le mamelletse e fang kgedi ya ditshomo, le mamelletse e fang kgedi ya prosperity, le mamelletse e fang kgedi ya boikutlo bo le monate, le mamelletse e fang kgedi e sa kgalemeng sebe ya hore batho ka jeno ba na le tokelo ya hore motho ya ntse le monna a re nna ke inka ke le mosadi, ke na le tokelo ya hore ke ipone ke le mosadi. A kgalema motho a bitswang Stefano. Sebete sa hae se ne se dutse hodima eng? Hodima ho pepesa boqwenihi bo ne bo le ka go Bajuda ka nako eo. Ha mo qoswa lefu la ho tlepetswa. Re ka ba bala ka bongata ba bona bo Paulosi re ntse re bua ka ena mona. Re tseba hantle efankgedi ya ileng a e ruta Paulosi, mme ha le jwalo o na bua le baetellepele ba Bajuda, jwale a ba ruta ka efankgedi ya modimo e pholosang. Ke moo a ba botsang a re ha ile mona le ithorisa ka molao, a the le hlompholla modimo molaong moo e le hore le ithuti na lona banna ba Bajuda. Le yena ka mokgwa o tshwanang a hlahlelwa tjhankaneng. Moprofeta Jeremia ka o tshwana o ruta efankgedi e sa tlwaelehang, o ruta efankgedi eo batho ba sa e batleng, hobane se ba ile ba tlwaela batho ba tlang ho bona ka efankgedi sena. Ke yena ba laelang a go bona ba teng batho ba bangata ba ile ba matha ba tla ho lona ka ba lentswe ne le tswa Jehova, mme ba mathile ba tlile ho lona. Modimo hore ke ne ke sa ba roma, hobane ha ne ba romilwe ke nna ba ka bile ba re ho moetsa dibe furalla dibetsang. Bo mme le bontate, efankgedi e tla phatlalatswa ke moruti ofe kapa ofe nakong ena e lefatshe le timelang, e sa kgalemeng sebe, e sa sokolleng batho. O tsebe hore moruti eo ha a rongwa ke Jehova. Ha kena taba na mo rata o le o kae kapa mo tsebile dilemo tse kae. Nako eo a rutang efankgedi e sa kgalemeng sebe, o tsebe hore ha a rongwa ke Jehova. O tlisetsa efankgedi ya botsikinyane yeo Paulos ya lahlae le ho thela Timothy ya hore nako e atla yeo banna le basadi bona bana ba tla bentse ba apere ka tshobotsi e ka reng ke ba Kreste, ke ba halaledi, empa efankgedi ba e batlang ke eo tsikinyetsang ditsebe tsa bona tse hlohlonang. Monna enwa a bitswang Jeremia ka ho ruta efankgedi le sa tlwaelehang. O ile a ruta ka sebete thuto ya pako, a ruta ka sebete thuto ya kgalemang sebe. Ha moqosana ya ba wa latola, wa trapuwa, o kenywa tjhankaneng. Nna le wena re a tseba ditaba tsena. Re ka bua le ka Elia yeo yena thabeng ya Karamele mane re tsebang ditaba tsa teng kaofela. O ile a ruta kgahlanong le bokgumamedi ba ditshwantsho. Ha moqosana hore a bolawe, a tshoswe ka polao, a lelekiswe ke Jezebele ho fihlella a phela jwale ka motho a ipatileng. Monna a bitswang Daniel re a mo tseba ditaba tsa hae. Ene ra ho thwa ska nna rapela fela ebile a flatisa rapela makgetlo a mararo. Yeo yena le metswalle ya hae o no thweng ba ska nna ba khumamela setshwantsho ba hana ba akgelwa seboping sa mollo. Le yena ka mokgwa o tshwanang a betefala a rapela a bitsa le bitso la Jehova. Eba ka nako ya puso ya Dairosi ba mo akgela ka hare ho tjhanka le meneng la ditaba ba mo tsekisa ho rapela. Sebohodi wena o tholetseng ke lena le rula dipaki le apere nna le apereng wena. Efankgedi e pholosang ya modimo ha iso ka ba mmino o bonolo o monate. Ha e sale
e le ditaba tse kusitseng bana ba motho, bana ba batho hore ba shwe, ho kenyeletsa le Jesu Kriste hore mo setseng morao e re molatetse. Wena o tholetseng sebohodi mabakeng a robedi a re a badileng a la hao ke lefeng, la ka ke lefeng. Ke karolo ya badibohodi tse seng e se le tsona di mashodu ka ho fetisa ka hare ho motse, diotswa tse fetisang ka hare ho motse, fereya le bana ba banyane ka hare ho motse, ha ho tlontlolleha ho tle ho teng ka hare ho motse. Kajeno dibohodi tse leng tsona tse seng di wetse mona, di a mathaka marangrang mona, ba qalella ho tsunyana le efankgedi ya Modimo ba e hlokisa boleng, ba re nthwena ke leshano e sa le re thetsitswe. Motho a mo botsa hore empa sebohodi tuwa o no bulela yona efankgedi ena, o re ka nako eno ke ne ke le sefofu, ke ne ke sa bone, jwale ke a bona. Mui ya kgabane, ha ke batle ho ya lololo e tla ka ke halefile, empa ke a hlokomela, ke a itlhokomela le nna hore setjhaba seo sa Modimo se tla timela, madi a sona o tlo batluwa matsohong. Setjhaba seo sa Modimo se tlo timela, madi a sona a tla batluwa matsohong a ka le hao. Ke Jehova Modimo mo re badileng teng, hore Paulus se ke wa tshaba, se ke wa kgutsa, e hleke o a bua. Ha ke tsebe haeba motho a nna qoqe le batho ha o bua ka Sesotho, motho ha a tsamaya a fuwa molaetsa o a jwetsa hore e hleke o a tisa, ha mantswe a ka ka wena a reng e hleke o a tisa. Mona Morena Modimo bua le Paulus o hleke o a bua. Hona o le tjena ba ntse ba o shapa tjena, ba o kenya ditjhankaneng, hobane nna lona re a tseba hore monna o ile a pholoswa molebedi wa toronko ke efankgedi ena ya Paulus eo e la kenya Paulus ona ka ga tjhanka. Modimo o yena ho ntso le jwalo, ke na le batho ba bangata Paulus nkutlwe le wena sebohodi se seng le sebohodi se nna lentswe la Modimo le theohelang hodima ka le hodima hao tsatsing lena gore ke sana le batho ba balwang ka dimilione ba hlokang ho utlwa efankgedi ena. O tholetseng sebohodi, ha e sebe o so itlhokometse diphoso bongata, ha e sebe o so le sebohodi se batlang ho natifiseletsa batho ba ditjhelete. Re isa molaetsa ona wa rona qetellong, re a kwala jwale. O tholetseng sebohodi, re tholetseng mme le ntate, bona bohle ba fuweng taelo, motho o sitwa fela le ho kgalema ba pela maoto a hao, e leng bana, le ho kgalemana le balekane, le ho kgalema motseng o le mong, le ho kgalema ka hara kereke o e kenang, hobane kajeno dibohodi di batla ho ba di-celebrity, dibohodi di batla ho ba bommamoratwa, dibohodi di batla ho ba dikgalala. O ema ka pela batho, o bua ha o letho, hora kaofela e fele, sebohodi se sa re letho. Modimo hore ha ka fihla ho wena, ebe ha o kgalemele ho ntsha lefifing la sebe, o tsebe o na sa rongwa keng. Re kwetse bomme le bontate molaetsa wa rona o fella mo, empa re le hlonono Modimo a re fa molaetsa ona o santsane re phela, hobane hore itekoleng dibohodi le qalong le lokiseng ditaba tsa lona. Itekole mme le ntate, bobohodi ha se ba banna bao ba bitsetsong ho hasa efankgedi fela, hobane e le baruti ka ba boledi ba efankgedi. Le wena o le mme o na le bosebetsi wa ho boholella bana ba hao efankgedi e pholosang, ya ho bolela metswalle ya hao efankgedi e pholosang, empa o thotse ka ha o rata ho ratwa. Le wena motho wa monna yeo e leng hlooho ya lelapa, o sitwa le ho bohola fela ka hara ntlo ya hao, hobane o batla bana ba hao ba o rate, o ba bokolletsa hona manyaleng e ba phelang. Kajeno banna ba bangata ba ne sale ba kgalema botabana, ditabana ke bana ba ileng ba bona ba kgutsa. Qetile babuhi ba Sesotho Sermons and Programs, Morena a re hauhele, phahamisang diphala dibohodi tsa Jehova ka lebaka la Jesu Kriste ha o be jwalo. Amen. Amen, amen. He, molaetsa o matla ntate Marumo, ka nnete re ya o leboha moholo wa rona ka molaetsa o matla ono o faneng ka ona ka tsela e hlakileng, eo ka nnete e re qholotsang hore mona mo re teng mona kaofela ha rona re dibohodi, hobane Morena Modimo o re file nnete ena kaofela ha rona. O re lebeletse hore re bue, re phahamise mantswe, re bitse sebe by its rightful name.
ka lebitso la sona ka botlalo. Mme ke a o leboha he moholo wa rona. Ha e le ka nako ena e re ko o meme ntate Marumo o ko o re kwalle ka thapelo. Ha re rapeleng. Ntate wa rona ya lemosa di tseng ha e le hodimong. Modimo tsosolosa ka go rona dibohodi tsa hao. Lerato la ho rata baena ba rona ba sokang ba tseba nnete ya hao. Re a leboha morena ha o re kgalema kajeno. Hobane se le nako re iphapantse re thotse. Lefatshe le phathantswe ke ba di-TikTok, ke ba di-Facebook le ba tse ding morena. Ke bona ba mamelwang. Athe ha se le molato wa bamamedi bao. Molato ke wa rona ba dibohodi tse thotseng. Hobane ha re bewa ha o molaetsa hore ba tle ba o mamela. Ke wena Modimo kajeno o re hopotsang. Mme re a leboha ntate. Re hauhele ntate. Re fe dipounama tse dumelang ho hasa efankgedi ya hao. Dula ho tsona dipounama tsena tsa rona morena le Modimo. Di tle di bue fela ka tshusumetso ya moya o halalelang. E tle re ditaba tse re tla di bolela. Di tle di etse mosebetsi o wena o le Modimo so ntso o etelletse pele dipelong tsa bana ba batho. O re kgalemetse ntate, re ikokobetse, re a kokobela ntate ho elellwa hore re sale re fosa. Re tshwarele ntate wa rona ditseng hodimo. Nnete ya hao re sale re dula hodima yona. Re se re phedisa batho ba sa e tsebeng hobane re nyakalletswe ke ho phela thetsong. Lefatshe la hao le a timela ntate ko ho hloka tsebo e tsosolose ntate. Ha e thunya jwalo ka lere la Arone, batho ba e makalle ba re na ena nnete ke ya mofuta ofeng. Empa ka ho so itse ha ba e utlwa ba tla e dumela. Re fe sebete ntate le maemong ona. Nakong eo dinaheng tsa rona tseo re phelang ho tsona bohle ba bangata ho bua lebitso la Jesu e sokang e ba ntho e ka bang tlolo ya molao. Ntate re sa phomotse. Ho tla ba jwang ntate mohlang re mathang le dipere. Ha eka re kgutsitse nako re ntse re matha phallo le batho. Modimo re tshwarele re hauhele re leboha ka matla go fileng ona. E ba le bana ba hao bohle morena le Modimo ba hlonolofaletse ka mahlono ohle o wa lokiseditseng bana ba batho ha ile sabata e halalelang. Bohle ba tla tlasa tshusumetso ya lentswe lena le mosebetsi ona wa Sesotho Sermons ba hlonolofatse. Ka ho fetisisa sebedisa bahlanka ba hao ntate ba Sesotho Sermons and Programs ho fihlella lefatshe lohle. Hobane ke wena itseng ya fankgedi ya mmuso wa hao e tla ata lefatshe lohle ntana ba rona bofelo bo tlang. Sebetsa ka bona morena le Modimo, sebetsa ka rona. Go kokobelletse ntate hore re tle re fumane bomme le bontate bao dipelo tsa bona di labalabela nnete ya hao. Ha e ka ba ntate batho bohle ba tla mamela lentswe lena, e ka bona le pelo le ha e se le nngwe fela e batlang ho sokoloha. Fumana pelo e jwalo e sokolohe e be kolobelletswe lebitsong la morena Jesu ya pholosang. Re rapetse ka lebitso la morena wa rona le Jesu Kriste. Amen. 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 Ka nnete re a leboha ntate Marumo ka nako ena eo iphileng yona hore morena Modimo a o sebedise ka matla ana a maholo o tlo re ngwathela bohobe bona. E se ka morena Modimo a ka dula a ntse a o hlonolofatsa mosebetsing ba hao le lelapa la hao moholo wa rona. Ke a leboha moholo wa. Ka nnete ra leboha e re ha o le tjena ke lebohe le bana ba ntseng ke sebetsa le bona ba emeng ka moraka ka mona. Bana beso ke qala ka kgaitsedi ya Bakwena ke mme Mmamojela Selebalo, ke fetele ka batlong ka mona ke ntate Seiso Mokuditi, ke felle ka batlokong ka mane ka ho ntate Moribe le Thapa. Ke re banna ba eso le kgaitsedi ya rona ka nnete ke a le leboha ha le ntse le re tsheheditse. Ya reng ho wena ho fihlela re teana nako e tlang ka tsela e tshwanang sabateng se seng hape se molemo ke wa hao wa ka mehla. Ke Thapelo a Letete, ke letete la mohale, ke mohale wa dibinyane ya tsebahalang ka la mokgatjhane wa pete wa ho jowa ke madimo. Ho fihlela re teana hape nako e tlang e tshokgotso.